Lawmten pen a thangah man a ten zong hileh pharawm na ven cin. Tua ka ten sum ngah na ngah ten ahi cianga tua bel diksa peuhmah khang. A mawkna kibawl lo ahi cianga sum pen nei pipi a kibawl cih tuan lo ahi cianga. Tutung US kong paina a vaipi pen Full Gospel khangnote in ah youth camp kinei ding in ah tua dinga main speaker khat le worship makai ding hong sam uh in ah tua ding hong pai hi ngei. Ei mite bek hi lo in ah namdangte in hong sam ngeingai mah ei. Pawlpi tuamtuam le nam tuamtuamte in hong kisam pai kawikawi ngei. A gam min tawm bel tawm nawn kenteh, gentehna bangah hi United States tawh, tua khit ciangah hi Europe lamah hileh, Europe lamah hileh, Germany, Denmark, tua ciangah France, Tintit maw, tua khit ciangah Sweden, Finland cih dan, Norway cih dan, tua khit ciangah a sih le pai bang hileh Dubai cih dan, tua lo hi Sen gam, Korea, Thailand tawh, tua ciangah Malaysia tawh, Singapore tawh hi ci. Ka la phuak lian pen bang kum a kipan hiam cih leh ka tan kua kum ci leng 2001 kum hi ci, 2001 kum a la phuak kipan. Tua ciangah studio lut lian pen bel ahih leh 2003 a ka tan sawm man lian leh Blank Paper cih band khat tawh, tua ciangah The Creator cih pan masa zaw, The Creator band panin a tua pan a, tua tawh zong studio lut, tua khit ciangah Blank Paper min tawh studio lut nih vei. 2003 kum hi ei, 2003 kum. Lut cil a haksa ka sak lo bel sum nei lo kai ciang vang, an nek nading nei lo in ah thamen jaih khawng tawh pai buaibuai in ah ka bek vang, tua teng a buai pian buai ngei ung ei, tua teng a lawm teng tawh an nek nading sum nei lo in ah, a studio ding nangawn, studio man ding nangawn pen ka vek vua kikhon ngeingai in tua dan a haksatna tampi tak tawh kiphul khawm in ah lawm teng tawh tua dan a a tuih cung a hoih mahmah pawlkhat na nei ung ei. Taguro ci mai nian, ei solo lian, album lian bel thum hi ta ei. Tua sungah ei Topa ompihna ci ei la maw, Zomi la album khat tua lo pen Kawl la ci mai nian ah Thana Dawh cih leh tua tu lian ang thuat pen Shekinah ci na tua teng thum in cek. Album phazah lian bel tel nawn kei mai ngin maw. A tawm pen 10 val ta em te. Dawng 73 bu khawng hi ta ei. Tua pen ei Zo la zong pa, tua ciang Kawl la zong maw. A vek a 73 khawng hi ta ei. Kei pen worship lam hi zaw hi ciangah worship tawh kisai music lam bel ahih leh tampi tak, tampi tak kisam sa lai mai hi. Bang hiam cih leh pawlpi kim ah mah, pawlpi tuamtuam ah a siamte in tum kha cih zong hi pah lo in ah, a om sunsunte sung pan a, ai, nang tum o, nang tum o ci a, a om sunsunte pen kihilh tawm a, kipattah tawm a, kipattah tawm a, kipan ngeingai hi in ah. Tua bel worship music tawh kisai bel tampi tak i sin ding kisam sa lai ngei kei bang. Hih phatna le biakpiakna makai dingte pen kei muhna dan ahih leh, David zong pen skillful a cih, cuancian sua ti khat tawh tu ci ve maw, skillful, siamna zong nei, tua bek hi lo in ah Pasian i sathau nelhna, sathau nelhna i cih a khiatna pen appointed kici. Pasian i talented a piak ngiat, a kia leh Pasian i a ap ngiat ci mai ni. Hih a dingah a ap ngiat mi ahi ding thupi sa peuhmah ing. Phatna le biakpiakna ah Topan makai dingah sapna aw zong ngah ngiat ding. Tua ngiat hi ei ka sep ding ci a, a telciante hi ngiat ding. Anointing, anointing i cih pen taktak a tua pen Pasian i hong sawl hi ei ci a, a telte pen anointing a om hi lel ei ve maw taktak a. Tua ciang tua nambat khatna ah tua anointing om ding, nambat nihna ah skillful i cih siamna zong mah nei zek ding e. Siamna lo tawh anointing bek tawh zong bel senpi napi in a hiang a, tampi tak i phul ding ciang a, siamna zong kisam ve maw. Tua tegel pen kop tuah leng hoih sa ing e ken bel. Ken bel tuam muh sese kei mai. Bang hang hiam cih leh, dan a i cih mah bang a Pasian in hong koihna mun pen kibang lo ahih ciang a, lasak siamna zong pen mi khempeuh nei napi in kei bang ci leng a worship lamah a la siam kei kei lo ang Pasian in a tua dingah anointing hong pia photphot ahih ciang a, siamna zong Topan hong pia pah e ci mai ni. Tua mah bangah hih worship lam ahi lo hih a langah ci mai ni, love song ahih kei leh gospel song ahi zongin ah siamna nei Pasian i a piak ngiatte pen tua tengah sep ding mah hi ci. Hih mountain, seven mountain sungah zong en leng media mountain ci zong om, entertainment mountain ci zong om inah, tua mountain tuakah ci mai ninah, ei omna tekah Topa min i zaihsak ding, Topa minthang nading, Topa i a vangliatna ei nuntakna tungtawna a kilat nading tua thupi hi mai ei. Tua hi sa mai ning kei bang bel. In neu muh ci zong om tuan kei, pi muh nading zong om tuan kei. Kibangsa lel ning ken bel. Nitak khat i mu thei lo liang mah a Topa nong phong inah, ka inn nungah ka pai a leh, ka notebook sungah ka pai a leh, ka ta teng la i mu khinta, ka zi la i mu khinta inah, tua tengah guitar tuma Pasian phat a biakpia ka om om laitakah Pasian i visitation khat hong om ngiat. Pasian pen a nungta takpi le a ngopih thei takpi Pasian ahih lam pen ka nuntakna sin kha ngiat. In tua pen hih dana lawmta kiho banga kiho mai ve ung a Pasian tawh. Tua nitak pen lamdangpi a Topa ompihna khat ngah inah, kap la kap i ngei, la nuama nui la nui i ngei, kap zel nui zel keimah kia ka omna Topa tawh phat khawm inah, biakpiak khawm inah, tua dan hun ka lak lai lai lai. Tua tengah ka lungsim sungah bang om hiam cih leh Shekinah cih kammal hong lut lian. Shekinah i cih pen Hebrew kammal hi inah, tua Shekinah i a khiatna pen bang hiam cih leh a kilangkhia Topa ompihna cihna hi. Manifested presence kici maw? A kilangkhia Topa ompihna. Topa hong ompih pen hong ompih mawkmawk lo, kilangkhia ngiat. Hong kilangkhia ngiat. A aw tawh maw, a kei leh na lamdang tawh maw, amah i hong lawnna tawh maw ci banga hong kilangkhia ngiat a tua nitak. Tua pan a kipan tua la zong pen, Shekinah cih la zong pen tua tengah ka ngah lian hi inah, hih ka album a dinga hih title pen i ngei cih kipsakna khat nei mai ngei. Lungdam ei, tua dan tawh ngah hi mai ngei. A tunga bel i late Topan sathau nelhsak inah amau zong tha ngah i cianga a ten mah a zong ngaihsun lele maw. Ahi hanga hih media lam ka lih la tampi tak ka sin tomtom, ka sin tomtom ciang ka observation kong ka neih cianga lawmten pen a thangah mana a ten zong hileh pharom na ven cin, pawlkhaten sum ngah nadinga a ten ahi cianga tua bel diksa peuhmah khang. Bang hang hiam cileh, kei bang cileng a dangten bang dana bawl hiam thei lian kei inah, kei bang khui ka bawl ciang a tawm pen teng 100 vala a bei ngiat a zong ken bawl kai cianga tua teng khempeuh ngah kik nih cihna hi tuan lo inah, thembek ngah kik leng ngajin si tawh ngajin pian jaw le cih Kawlkam mal om mah banga hih mah tawh en hih bangci hih i ngah sum mah tawh a dang khui khat vaihawm zel ding i cianga tua pen i sum ngah dong mah hong ngakpih le ute maw. Bang hang hiam cileh, a mawkna kibawl hi lo i cianga sum pen neipipi a kibawl cih tuan lo i cianga haksa pipi, haksat kawmkal ah kibawl hi inah. In tua hong tente bel kei ngaihsutna lawmten bel sum zon nang neihsak ei ci khat kingaihsun e maw. Tua ciang ken bang na respond kei hiam cileh, reply kei hiam cileh, amaute kiangah ken amau a tente zong pen ken ka theih ngiat zong pawlkhat om i cianga laikhak pah. Laikhak inah tua pen kal khat sung ken hun pia inah amau le amau a phiauhkhiat kei a leh ken report thuh ci mai ni, report inah tua pana email tawh report inah amau hong lakkhiatsak e maw, YouTube channel ten hong lakkhiatsak ci dana tua dana kalsuan i ngei. Lungdam ei, tua zong thei huai mah ei. A lampi om mah inteh, thu ciang nong bel ken bel tel lian nai kei ing a ianga tua lampi bel om takpi mah inteh, sinhuai sa i ngei. Tuhun cianga media hun nong hita hi cianga YouTube pan zong learning kibawl thei inah, kei ngiat in zong YouTube pan tampi tak learning bawl inah, solfa hih dan hi taleh, ai kia leh hih vocal exercise bawl dan hi taleh, tua cianga music style pawlkhat pen bang dana arrangement kibawl hiam ci dan hi taleh, tampi tak free ngiat a YouTube tawh kipia ngiat hita hi ciang tua pen sinhuai sa peuhmah ing. Bang hang hiam cileh hih music tawh kisai nang music tungah na thupit bawl ngiat a leh nang tua music in mi thupi ang bawl kik ding ahi cianga na thupit bawl ding mah thupi sa ing, tua hi. In a tua dinga hun tampi na lak a leh nang zong pen tua mah tawh Topan hong lamsang ding ci pen hong theisak nuam ing. Topan thupha hong pia kim hen aw. Hi mah ei, gentehna banga tua nei a pei va i a cih la bang lian bang hileh ekbuk sung pen ka ngah maw. Tua khit cianga hih ဘယ်အရာမှ နိုင်စားလို့မရနိုင်နဲ့ cih tua la bel bus ka tuan laitak hi leuleu, ka luai laitak. Bus ka tungah Topan ngopihna amah itna thu hong gen ahi cianga ka lungsim sungah Topa itna pen lian lua mahmah cih ka lungsim zong om ngiat in tua pan a ka ngahkhiat lai hi. Tua khit ciang a pawlkhatte pen den a ka cih dan a Shekinah bang hi leh a nuan buk sung pan ka ngah. Tua ciang Sheidaw bang hi leh ka ta ka kep laitak a ka oih lai, ka nau oih laitak a Topa'n hong piak. Tua ciang a tamzaw bel Pasian tawh ka kizop laitak a Topa hong lakkhiat, hong lamlak ngiat la hi vive, tua dan vive hi zaw hi. Tua Sheidaw la pen nau ka oih oih laitak a Topa tawh kizom in a, kamsawm paupau kawm a Pasian kiangah thu ka nget laitak a Topa hong lamlak ngiat hi in a. Tua la ka ngah khit ciang a khui sungah zong khum pah in a, khui ah live worship bawl ka hi ve ba. Tua tengah hih Taungdaw lam pan a thu um lai lo ci mai ni in a, hih dawibiate maw, Buddha-te nupi khat hong pai nuam in a, amah pen a dam lo in mi nih in a, ka siamahte uh, siamah Mi Nge cih khat le siamah Suanpi cih khat in a, a vei le ziat pan a hong paipih uh hi in a. In tua teng hong tun ciang tua la tawh Topa phatna le biakpiakna ka neih laitak uh a Topa Kha Siangtho hong kumsuk in a, amah ngiat in na lawng in, Pasian ngiat in na lawng in a, tua ni tek mah a amah a lam pai thei lo kim khat pen hong lam in Topa hong phat ngiat in a, damsianna pen thakhat thu a ngah pah e maw. In tua ni tektek mah zong Topa'n damna hong pia pah. Tua bek hi lo in a hih la tungtawn a Topa'n a mi tampi tak hong lawngdam cih pen ka zak ciang ka lungdam peuhmah le Topa tungah zong lungdam ing, Topa ci a lungdam thu na ko ko ing ei, lungdam ei.